So, mae pawb di gweld un o'r ein o'r blaen, Rubik's Cube. Ond fi'n siŵr, da chi byth di gweld Rubik's Cube di datrys ar pob ochr. Gweld na be ni arfer gweld. Fi'n meddwl cam un dyle fod gweld faint o'r Rubik's Cube i fi'n gallu datrys ar ben fy hun. Dim Google, dim tips and tricks, just fi a fy ymenydd. Yr unig cyfleusterau sydd â fi yw fel B mewn maths a D mewn ffiseg. Fi ddim yn siŵr os mae'na'n mynd i helpu, ond ni'n mynd i gweld nawr. O ie, tra bod fi'n ceisio datrys y Rubik's Cube ma, bydd hyn yn amser gwych i chi roi like ar y fideo ma a danysgrifio i'r sianel os da chi dal heb wneud na. So ar ôl tua 30 munud o ceisio datrys y cube, dyma faint mae B mewn mathemateg a D mewn ffiseg yn gallu neud i ni. Fi ddim yn gwybod sut allech chi newid unrhyw beth arall ar y cube heb fel dinistrio be fi yn barod di cwblhau. Fi'n meddwl mae fe'n amser i ni defnyddio ein ffrind gorau, yr we. Felly, fi wedi ffeindio site o'r enw Rubik's, a mae Rubik's yn ddangos i chi y cyfarwyddiadau i chi angen i datrys y Rubik's Cube. Ond so fe mor syml yna, mae'r cyfarwyddiadau bach yn cymleth. Mae yna series o algorithms i chi'n defnyddio i ceisio datrys y problem cam wrth cam. Yn ffodus, does dim rhaid i fi wneud fel step 1, 2 a 3 oherwydd fi yn barod i wneud un ochr a wedyn hanner-ish o'r ochrau arall. Nawr fel ych chi'n gweld ar y sgrin, dyma yr fformula mae rhaid i fi defnyddio i datrys yr cam nesaf y Rubik's Cube. I wneud yn siŵr dych chi'n deall be fi'n sôn am, mae rhaid i fi gael bloc mewn fan hyn sydd â gwyrdd fan hyn a wedyn oren fan hyn. A fel ych chi'n gallu gweld, y bloc ma yw yr bloc i fi'n sôn am. So nawr fi'n mynd i dilyn y cyfarwyddiadau ar Rubik's i symud yr bloc ma fan hyn, ble mae'r bloc melyn a gwyrdd ma. Mae fe bach yn confusing i ddangos be fi'n sôn am efo Rubik's Cube fy hun, so fi'n mynd i defnyddio'r we i ddangos i chi be fi'n sôn am. So, fel fi newydd ddangos ar Rubik's Cube fi, dyma'r teil oren a teil gwyrdd, a wedyn os ni'n symud y Rubik's Cube fel mae'r algorithm yn dweud, mae'r bloc di symud o'r safle ma i'r safle fan hyn, sef y safle i ni eisio'r cube. A, so mae gweddill y cube di gael ei fel dinistrio. Fi newydd sylweddoli bod y fformula fi newydd dangos i chi ar y we yw union be fi'n mynd i trio wneud efo Rubik's Cube fi. So fi eisiau symud yr bloc glas oren ma i fan hyn, so mae'r glas fan hyn a oren fan hyn. Fi di wneud gwyn, 2 colofn glas, 2 colofn coch, 2 colofn gwyrdd a 2 colofn oren. So y cam nesaf yw fi eisiau croes melyn ar yr ochr ma trwy defnyddio yr fformula fan hyn. Boys, fi bron na. Fi bron na. Hollol ar ddamwain, fi di trwsio yr 2 cornel ma. So fi di trwsio'r cornel na, a fi di trwsio'r cornel na. Just trwy wneud yr cam diwetha, fi'n gwybod sut, ond fi di wneud nhw yn barod. So boys, yr unig 2 cornel sydd da fi ar ôl yw'r cornel yma a yr cornel yma. So mae'r wedi dweud bod dyma'r lle, dyma'r cam ble mae'r rhan fwyaf o pobl yn anghofio i wneud fel un trowad a wedyn i chi'n dinistrio y Rubik's Cube cyfan. So fi ddim eisiau wneud hynna heddiw a fi'n mynd i trio wneud y camau nesaf yn ofalus iawn tu hwnt. Dyma ni. Fi wedi wneud e. Fi wedi dysgu sut i wneud Rubik's Cube. Ond y cwestiwn yw, ydw i'n gallu datrys y Rubik's Cube heb gweld y Rubik's Cube a heb y we? So fi wedi dadneud yr holl progress ni wedi wneud ar y Rubik's Cube a heddiw. Fi'n mynd i pigo lan yr blindfold ffasiynol iawn fi, i chi'n ofio. A fi'n mynd i datrys y Rubik's Cube ma. Croesi bysedd, bant ni.
Okay, fi actually di chwarae'r clip na in reverse. So fi'n actually gallu datrys Rubik's Cube efo llygad fi ar gau trwy cofio pob fformula, ond mae fe dal yn cool. Fi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau y fideo yma. Os ydych chi wedi, cofiwch i roi like ar y fideo a danysgrifio i'r sianel. A na i weld chi yn y fideo nesaf. Bye bye.